Норуотун бар дьонун туһугар олоруу, үлэлээһин, киһи үрдүк анала диэн эппит саха бастакы президенэ Михаил Николаев. Сылын ахсын Россияҕа Сахабыт сиригэр Бүлүү улууһугар бэлиэ сыллары биллэрэллэр. Ол курдук 2022 сыл Россия норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэтин сыла. Сахабыт сиригэр Ийэ сыла, Бүлүү улууһугар Бүлүү чулуу дьонун сыла. Дьэ итини этэн туран бүгүҥҥү күн ананар республикабыт Бүлүүбүт киэн тутта ааттыыр чулуу киһитигэр ытыктабыллаах Нина Иннокентьевна Протопоповаҕа. Кини кимий? Кинини «Человек-легенда», «Человек-рекорд» дииллэр. Үгүс көлүөнэни иитэн таһаарбыт Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр оҕоҕо ананар соҕотох хаһыат «Бэлэм буол», кэлин аата уларыйан «Кэскил», «Юность Севера» хаһыат редакциятыгар 52 сыл, онтон 50 сыл редактордаан, саамай уһуннук редакторынан үлэлээн Россия Гиннес рекордун кинигэтигэр киирбитэ. Өрөспүүбүлүкэҕэ собус-соҕотох бочуоттаах редактор аатын ылбыт, РСФСР Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин учууталлар учууталлара бэлиэ кавалера, Саха Өрөспүүбүлүкэтин журналистика салаатыгар государственнай бириэмийэ дьахталларга соҕотох лауреата, Бочуот знага уонна Доҕордоһуу орденнар кавалера, Дьокуускай куорат уонна Бүлүү улууһун бочуоттаах гражданина, тыыл, үлэ бэтэрээнэ Нина Иннокентьевна Протопопова. Олунньу 18 күнүгэр 1927 сыллаахха Бүлүү уһун кэрэ-бэлиэ айылҕалаах, өҥ буордаах, үтүө-мааны үлэһит, көнө-чиэһинэй дьонноох Уотту сиригэр төрөөбүтэ. Аҕата баара-суоҕа кини биэс саастааҕар өлөн, ийэлэригэр түөрт оҕо хааланнар оҕо сааһа ыарахана. Аҕа дойду сэриитин ыар сылларыгар үөрэххэ, үлэҕэ буһуута-хатыыта, киһи быһыытынан эппиэтинэстээх үтүө хаачыстыбалара чочуллубуттара. Оччотооҕу ыччаттар олох ыарахаттарын эттэринэн-хааннарынан билбит буоланнар, көрүүлэрэ ураты, сүрдээх көнө майгылаах, үлэһит, оттомноох, олоххо сыаллаах, төрөөбүт дойдуга патриот этилэр. Оскуолаҕа үөрэнэр баҕатын ийэтигэр эппитин, таҥаһын-сабын бэрийэн, Бүлүүгэ эдьиийигэр киллэрэн олохтообут. Салгыы оҕолорун үөрэттэрэр сыаллаах ийэлэрэ биир хаалбыт сүөһүтүн атыылаан, хаарбах дьиэни ылан Бүлүүгэ көһөн киирбиттэрэ. Нина уон сааһыгар үөрэнэ киирбитэ. Үчүгэй да учууталларга үөрэммитин ахтар. Онно кыралаан пионерскай үлэҕэ сыстан барбыт, оччолорго ликвидация неграмотности үлэ күүскэ ыытыллар буолан, үөрэнэр пионер оҕолор улахан дьону ааҕарга, суруйарга үөрэтэннэр, районоҕа ыҥыран кыра харчы биэрэллэрэ быһыыта диэн ахтар. Кини төрдүс кылаастан сайынын фермаҕа аҕыаммыт үүтүн биэдэмэскэ толорор учуотчутунан үлэлээбит, күн тахсыаҕыттан күҥҥэ түөртэ ыаннар, Үүтү эппэрээтэргэ эрийэн, төһө сүөгэйи ылалларын манаан туран биэдэмэскэ суруйан эрэ баран утуйарын эмиэ ахтар. Кэмигэр оҕо киһиэхэ адьаһын даҕаны чэпчэкитэ суох үлэтэ диир. Үөрэҕэр олуһун кыһаллан үөрэнэрэ, биэс кылааһы бүтэртин кэннэ арай кэпсэтии буолбутун эт кулгааҕынан истибит. Кинини артыакка ыытаары гыналларын, онуоха үөрэнэринээҕэр онно барарын олуһун салла истибит, ырааҕа да бэрт, таҥаһым саба да мөлтөх, олус быста диэн. Ити аһайын сэрии саҕаланан ол оннук хаалбыт, ол эрэн кэлин пионердар бүтүн Союзтааҕы слеттарыгар үлэтинэн артыакка сылдьыбыт. Сэрии саҕаламмытыгар эр дьон баралларыгар оччо аймаммат курдуктара. Сэрии ыар тыына төһө кэм буолуоҕун билбэттэриттэн буолуо, өтөрүнэн кыайан-хотон төннөрдүү санаалаах барбыттара диир. Икки убайа сэриигэ барбыттара, онно ийэлэрэ олуһун хараастыбытын өйдүүр. Хата иккиэн тыыннаах эргиллэн кэлбиттэр. 1944 сыллаахха сэттис кылааһы үчүгэйдик бүтэрэн, киирии эксээмэнэ суох Бүлүүтээҕи педагогическай училищеҕа үөрэнэ киирэр. Ити сыл комсомолга киирэн, эһиилигэр студпрофком председателинэн талыллыбыт. Идэни баһылыырга үөрэппит учууталларын олус истиҥник, норуот патриоттара буола үүнэллэригэр кыһаллыбыттарын ахтар. Үөрэнэр сылларыгар радиоҕа диктордаабыт, кыайыы буолбутун кини биллэрбит эбит. 1946 сыллаахха Бүлүүтээҕи педагогическай училищены бүтэрэн, Мастаах сэттэ кылаастаах оскуолатыгар саха тылын, география учууталынан ананан үлэтин саҕалаабыт. Инникитин үлэтигэр араас былаан оҥостон, кыраайы үөрэтиинэн дьарыгыран үлэлиир баҕалаах киһини үс ый үлэлэтэн баран комсомол райкомун икки секретарынан таланнар пионерскай үлэтэ түмүктэммититтэн олуһун хомойбута, ол эрэн кэлин пионер хаһыата «Бэлэм буол» редактора буолан көхтөөх пионерскай үлэһит буолбут. Общественнай хабааннаах үлэһит буолуутугар пионер, комсомол үлэтин сабыдыала улаханын бэлиэтиир. Уларыта тутуу кэмигэр суох буолбуттарыттан хомойоро, комсомол ыччаты иитэр бэртээх туһалаах тэрилтэ этэ. Киһи олоҕор улахан суолталааҕынан буолар үлэ эйгэтэ. Үлэ олоҕу толорор, ситэрэн тус-туспа ис хоһооннуур, сыаллыыр-соруктуур диирэ. Үрдүк үөрэҕи бүтэрэн историк идэтин ылан үлэлии сырыттаҕына, 1936 сыллаахха тэриллэн бастакы редакторынан поэт Архип Кудрин Абаҕыыныскай үлэлээбит, онтон сэрии саҕаланан сабыллыбыт, 18 сыл буолан баран үлэтин сөргүтэн үлэлээн эрэр «Бэлэм буол» оҕо хаһыатыгар Секлетея Курчатова үлэҕэ ыҥыран, онон 1959 сыллаахха хаһыат үлэһитэ буолар. Ити кэмтэн ханна да халбаҥнаабакка биир тэрилтэҕэ үлэтин салҕыыр. 1961 сылтан хаһыат редакторынан үлэлиир. Улахан дьолунан долгуйа ааттыыр, отучча сыл Николай Мординов Амма Аччыгыйын Иннокентий Артюковтыын «Бэлэм буол» хаһыакка үлэлээбитин, кинилэр кэскиллээх өйдөрүнэн-санааларынан, кэрэ сиэрдэринэн-майгыларынан сабыдыалларыгар олоҕо саамай табыллыбыт кэмнэринэн сыаналыыр. Кинилэр хардарыта сылаас сыһыаннара, доҕордоһуулара эдэр дьоҥҥо үтүө холобурунан буолбут. Сабыдыал, влияние диэн олоххо улахан суолталаах дьайыы. Киһилии сиэр-майгы кимиэхэ баҕар үчүгэй өттүнэн сабыдыаллыыр. Онтон ыла үгүс көлүөнэни иитэн таһаарбыт «Бэлэм буол», «Кэскил», «Юность Севера» хаһыаттарга редакторынан 50-тан тахса сыл үлэлээбитэ. Бу үлэлээбит кэмнэрин мин барытын ахтан суруйбутум буоллар, биир кинигэҕэ хайдах да батыа суоҕа эбитэ буолуо диир. 52 сыл олох биллибэккэ ааспытын, олус ахтылҕаннаах олоҕор, үлэтигэр табыллан, бииргэ үлэлээбит дьонун астынарын долгуйахтара. 1961 сылтан редактордыырын саҕана нэдиэлэҕэ иккитэ, сылга 104 нүөмэр тахсар эбит, сыаната сылга биир солкуобай харчы эбит. Хаһыат ахтыс ахсыс кылаастарга диэри саастаах оҕолорго ананара, онтон 1988 сылтан нууччалыы тылбаастанан тахсар буолбут. Уларыта тутуу тыына биллэн, Саха СССР Верховнай Сэбиэтин Президиумун бэрэссэдээтэлэ Михаил Николаев өйөбүлүнэн оҕо хаһыатыгар уларыйыы тахсыбыта. Ол курдук 1990 сыл сэтинньи сэттис күнүгэр «Кэскил Юность Севера» диэн саҥа аатынан тахсар буолбута. Хаһыат сүрүн соругунан оҕо дууһатын арыйар, үөрэҕин, общественнай көҕүн көрдөрөр, иитэр-үөрэтэр суолталаах уус-уран тыллаах-өстөөх суруйуулара, уруһуйдара, хаартыскалара бэлэм буол сирэйдэригэр история илдьитэ, айар дьоҕурдарын кэрэһитэ буолан хааллахтара. Бу хаһыаттан саҕалаан үгүс саха журналистарын айар аартыктара саҕаламмыта, Саха сиригэр биллэр журналистар куорсун анньыммыттара. Бүлүү куоратыгар үлэлии сылдьан эдэр Николай Кондакову көрсөн ыал буолбуттара. Кини кэргэнэ, олоҕун аргыһа, журналист, Саха радиокомитетын кылаабынай редакторынан үлэлээбит Николай Алексеевич Кондаков. Кини олоҥхо инникилээҕин өтө көрөн, грампластинкаҕа түһэрэн үйэтитэри туруорсубут дьонтон биирдэстэрэ. 2005 сыллаахха олоҥхобутун ЮНЕСКО норуот уус-уран айымньытын чыпчаалынан билиммитэ. Өссө даҕаны инникитин төһөлөөҕү үлэлиэҕэ хааллаҕа буолта буолуой. Хомойуох иһин, ыарахан ыарыыттан эрдэ 1979 сыллаахха өлбүтэ. Кэлин 1990 сыллаахха Үс Бүлүү хотой уолаттарыгар Сэбиэскэй Союз Геройун үрдүк ааттара иҥэриллибитэ. Олортон биирдэстэрэ Николай Алексеевич Кондаков буолар. Суруйар идэҕэ уһуйуллуутугар Николай Алексеевич улахан оруоллаах диирэ. Саха сиригэр пионерия сайдыытын кэрэһэлиир долгун курдук куугунаан, оҕо сааһы оҕуурдаан тутаммыт, саха мааны, улуу үлэһит дьахталларын суруйан, Айыы Далбар Хотун биэс кинигэтэ, 2003 сыллаахха Чочу трагедиятыгар оскуола баһаарыгар сырдык тыыннара быстыбыт оҕолорго сүрэххэ сөҥмүт сибэккилэр кинигэлэрэ тахсыбыттара. Николай Алексеевич Кондаков аатын үйэтитэн, мааны майгытын, үлэһит, кэргэн, аҕа быһыытынан хайдаҕын, олоҕун сырдатан, ахтылҕан, Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө Николай Кондаков хараллан сыппыт суруктарынан «Где же вы, друзья, однополчане» кинигэлэрэ тахсыбыттара. Нина Иннокентьевна кыттыылаах «Где же вы, друзья, однополчане» кинигэ билиһиннэриитэ Бүлүү куоратыгар 2015 сыллаахха буолбута. Бу кинигэтинэн эппит эбит: «Күндү доҕорум, эн иннигэр ытык иэспин толордум» диэн. Кэргэнин аатын үйэтитиигэ кини элбэх өрүттээх үлэни ыыппыта. 1990 сыллаахха Дьөккөн орто оскуолатыгар Николай Кондаков аата иҥэриллибитэ. 1995 сыллаахха Бүлүүтээҕи педагогическай колледж скверыгар Николай Кондаковка бюст, 2009 сыллаахха Бүлүү куоратын үс геройдарыгар мемориальнай комплекс арыллыбыта. Николай Кондаков аатынан анал анабыл стипендияны олохтообута Бүлүүтээҕи педагогическай колледж студеннарыгар, Хампа, Дьөккөн оскуолаларын бастыҥ үөрэнээччилэригэр. Дьөккөн нэһилиэгэр ыытыллар Николай Кондаков аатынан республиканскай таһымнаах күрэхтэргэ тустууга, мас тардыһыытыгар бириис туруорара. Кинилэр үс оҕолоохтор, үлэһит үтүөтэ дьоннор, икки сиэн журналист идэтин талбыттара, суруйар идэҕэ удьуор салҕанар. Саха сирин чулуу үлэһит дьонун сырдатар үчүгэй сериялар тахсаллар, олортон биирдэстэрэ «Почетные граждане республики» буолар. Нина Иннокентьевна төрөөбүтэ 85 сааһыгар 2012 сыллаахха кини олоҕун үлэтин сырдатар кинигэ тахсыбыта. 2017 сыллаахха оҕо айар уонна тобулар дьоҕурун сайыннарар Кэскил киинигэр кини аата иҥэриллибитэ. Төрөөбүт дойдутун сайдыытыгар киллэрбит үтүөлэрин иһин улуус педагогтара үбүлээннэр 2020 сыллаахха Нина Иннокентьевна Протопопова сквера үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыбыта. Кини баҕарбыт баҕата оҕолор үрдүк интеллектаах, билиилээх-көрүүлээх, сырдыгы-кэрэни, үтүөнү сэргиир олох хардыытыгар дьоһун дьон буолуохтарыгар инникитин даҕаны кини аата сырдыгынан ааттана турдун.